räägin täna teile umbes tunnikese kodanike Euroopa programmist. Et ma kõigepealt räägin tegelikult Maarika Postiga. Et saate siis esimest korda veebiseminari kaudu kuulda programmist toetus saanu enda kogemusest. Et tegelikult oli esialgu plaanis juba eelmise aasta detsembris selline vestlus teha, aga tookord ei õnnestunud. Ja täna isegi siis, kui te ei ole teadlikud, et selline vestlus meil olema saab, et siis on te teile üllatuseks, sest seda me tegelikult kuskil välja ka ei teavitanud. Et siis kõigepealt vestlen Maarikaga, siis ma räägin programmi siis taotlustähtaegadest, erinevatest meetmetest põgusalt, sest et minu teada on nii mõnigi varem kuulnud, aga on ka neid osalejad, kes ei ole varem programmist kuulnud või vähemalt ei ole osalenud minu teada veebiseminarid või muul sündmusel. Et nii palju, kui ma oskasin osalejad nimede järgi vaadata. Aga räägin ka selle aasta sündmustest, eelkõige kontaktseminaridest, kuhu on mõtet tulla, kui on soov leida partnereid ja tegelikult ka nendega koos mõnes kodanik Euroopa projektis osaleda. Ja põgusalt siis lõpus natukene ka eelmise aasta tulemustest, et palju siis taotleti ja toetus saadi ja kas saadi. Aga vahepeal näitan teile ka osalejatali, kuidas seal see navigeerimine on ja milline näiteks just linnade võrgustiku järgmise taotluse vorm. Maarika, oledki seal? Tere! Tere, Maarika! Täitsa olemas! Et nagu ma alguses ütlesin, siis täna siis on esimest korda selline veebiseminarile toetusesaajaga. Et Eestis ei ole nagu just väga palju toetusesaajaid läbi aastate olnud. Programm on Eestis aastast 2014. Eesti taotlatest on toetus saanud 6 taotlat. Aga partnerina on osalenud üle 80 siis erineva ühingu või linnavalitsuse või mõne muu asutuse. Ja Maarika on käinud küll rääkimas mõne hommikukohvisemise, kus me siis erinevate teiste programmide toetussaajatega paneeldiskussiooni läbi viime, et olekski huvitav teada, et kuidas siis tegelikult see nii kodanike Euroopa programm kui ka mõni muu programm on oma olemuselt olnud, kuidas projektid on läinud. Aga veebiseminaari raames siis esimest korda. Aga Maarika, aga lähmegi edasi, et räägi natukene sellest projektist, et 2017. aastal Valga linnavalitsusega läbi viisite. Et tol hetkel sa olid Valga linnavalitsustööl, tänaseks oled sa küll Tartu linnavalitsuses, aga kuna sa oled selle projektiga nii palju kokku puutunud ja loomulikult ka ise selle koostanud ja läbi viisid, siis et hea meelega kuulaks sinu kogemust, et räägi sellest meile. Et tere, tere. Et tegelikult ma julgustan kõiki kirjutama, sest võrreldes igasuguste erinevate Euroopa Liidu programmide taotusvormidega, siis see taotusvorm tõesti erilist või väga suurt väljakutset ei esita, sest väga konkreetsed küsimused, väga konkreetsed vastused ning suurem osa lähebki seal portaalis võib-olla siis partnerite otsimisele või siis nende registreerimisele seal portaalis. Aga põhimõtteliselt siis meie projekt sisaldas endas sõprade külla kutsumist. Me kutsusime külla siis endale 5 sõpruslinna, kes viibisid 5 päeva Valgas. Me näitasime neile Valgad, me näitasime neile Lõuna-Eesti, me näinud külastasime koos militaarfestivali. Ning samuti, kuna sõpruslinnade meetmel on alati prioriteetsed valdkonnad, mida siis peab kindlasti kohaldama. Ja siis meie aastal oli siis Rooma leping 1957, impeeriumite langus ja tõustu 1917. Ning need 5 linna, kus siis igast linnas oli 3 ametnikku ning 6 noort, nad tegid ka igaüks ettekande. Ja tegelikult see oli niivõrd huvitav vaadata, kuidas erinevad riigid ja erinevad vanused, et mis moodi nemad suhtuvad täpselt samasse ettekande teemas, mis on ette antud. Ning
Me mängisime siin erineva kahuut mänge, me tegime fotoshooting kui igasugust erinevaid mänge ja selles mõttes me tegime kõik selleks, et nii täiskasvanud kui noorte oleks väga tore. Ja selleks siis Euroopa Liit võimalt, Euroopa Liidu nagu rahad võimalt seda teha meil. Nii et te leidsite kodanike Euroopa programmi ja teil oli võimalus ühest küljest nagu hoida siis neid sõprussidemeid, mis te olite teiste siis riikide linnade ja omavalitsustega loonud, aga samas tegelikult te puudutasite ka neid olulisi teemast läbi siis diskussioonide ja mängude, mida tegelikult kodanike Euroopa programm on nagu ette annud, et millest nad siis ootavadki neid projekte. Ja selles mõttes, et oletame, et kui me kutsume oma sõbrad külla, siis kindlasti annab see, esiteks on see, et esimene teema on see, et on Euroopa mälu, teemaks on Euroopa ajalooline mälu. Ja samas Euroopa ajalooline mälu kajastades ei pea alati need loengud olema sellised igavad. Et kus üks inimene nagu seisab ees ja räägib, siis oletame tund aega sellest Euroopa ajaloolist mälu. Et tegelikult ju neid võimalus on väga palju, mis moodi teha need hästi huvitavaks ja mänguliseks. Ning samamoodi nagu erinevad sõpruslinnad, see ka väikese kodu ülesande, kus nad mõtlesid ise välja erinevaid mänge seonduvalt nagu selle Euroopa ajaloolise mäluga. Ja mida me siis seal koos kõik siis selle 5 päeva jooksul saame ellu viia. Aga räägi natuke sellest, kus see idee üldse tuli, et ega see ei olnud ju teil esimene kord, kui niimoodi kokku saada sõpruslinnadega neid koostöösidemeid siis tugevdada, et kus see mõte üldse tuli ja kui kaua teil selline koostöö tegelikult toimunud on? Jah, ega ma tegelikult olen 2004. aastal ka ühe projekti kirjutanud sõpruslinnade meetmesse, sain toovalt ka rahat peale, aga põhimõtteliselt hakkas meile sõpruslinnade koostöövõrgustik tööle aastal 2000, millal Üstammeri linn otsustas külla kutsuda kõik sõbrad. Ja kuna seal oli niivõrd tore, siis otsustati, et me võiksime ka järgmine kokku saada. Aga ühel linnal on ikkagi suhteliselt raske juba eelarveliselt organiseerida iga aasta sarnaseid üritusi. Ja siis me otsustasime, et hakkame rotatsiooni korras igas linnas külas käima. Ja selleks, et saada ka siis kulusid kaetud, siis me otsusime erinevaid finansseerimisallikeid, kus saaks siis osaliselt toetust. Ja seal hakkaski, nüüd on aastast 2001, on siis iga aasta erinev linn esitanud taotluse sõpruslinnade meetmesse ning selle alusel siis kutsunud teised sõbrad tulla. Ja ma saan aru, et see ongi olnud nagu oluline võimalus või oluline hea võimalus tegelikult hoida neid koostöösidemeid. Te vahetate häid praktikaid, mida siis riigid erinevate näiteks probleemide lahendamiseks kasutavad. Ja see puudutabki Euroopa Liidu teemat laiemas ja kitsamas plaanis, et oleneb nagu teema valdkonnas siis. Just. Aga ma saan aru, teie nüüd leidsite partnerid läbi peamiselt siis läbi eelneva kokkupuute, et teil olid juba sõpruslinnad, teil oli juba võrgustik. Kas te projekti käigus otsite partnereid ka juurde ja kui siis, kus te leidsite need partnerid, kuidas nad teieni jõudsid? No konkreetselt selle, ma olen nagu olnud ka partnerina teistes sõpruslinnade meetmetes. Aga konkreetselt selle projekti teemast, kus ma sõpruslinnad külla kutsusin, siis olid meil siiski sõpruslinnad. Ja need sõpruslinnad on muidugi selle 11 aasta jooksul muutunud, et mõned on lahkunud, mõned on juurde tulnud, kuna mõnel sõpruslinnal on teine sõpruslinn, kes tahaks ühineda. Ja siis ta on küsinud, oi, kas me toime ka järgmine aasta tulla ja siis loomulikult nad on kõik oodatud. Ning nii pidi on nagu läinud meil see sõpruslinnade võrgustik küll suuremaks, küll väiksemaks, et seal on mõnikord erinevad poliitilised põhjused, miks mõned linnad on loobunud, aga mingite aastate pärast jälle uuesti liitunud. Aga mis puudutab, nagu kui ma olen olnud teistel sõpruslinnade projektidel, siis tegelikult nendest projektidest kasvavad välja ka sellised partnerud suhted, et kui keegi sõpruslinnadest hakkab mingit projekti taotlust postima, mis ei olnud konkreetselt nagu konverentsile kutsune, nagu mina tegin, vaid on näiteks mingisugune pikemaline projekt, mis on 2 või 3 aastat või aasta, siis kindlasti loevad ka need kogemused, mida me oleme koos saanud juba. Ja siis oleme meie eelistatud olukorras.
Või näiteks meie sõpruslinn ise mingil põhjusel ei saa, nende käest on küsitud ja ütled, oi, aga näiteks Valga, et Valga on osalenud juba, et nemad on kindlasti huvitatud ja sead nagu järgi hakkakse võrgusid suust suhu nagu väga kiiresti levima. Ja täiesti oluline ongi see, et ongi mingisugused sidemed, on sõprussidemed koostöö, et ükskõik siis kas siis lühiajaliselt või eriti oluline pikemajaliselt Ja kui ma veel vahele veel nagu mainin seda, et mul oli üks projekti Pukuva, mis kestis 3 aastat, kus olime partnerina ja seal partnerina nagu lõpedes see projekt ära, siis konkreetselt on juba mingisugune 4-5 projekti ettepanekud tulnud Valga linnale selleks ajaks, kui ma nagu läksin eelmine vai ja nendest 2 tükki sai nüüd toetust. Ehk neil hakkab 2 projektiga, üks oli see spordiprojekt, et noored saavad matkata vägedes ja kuidas saada noori välja nagu kodudes, et nagu teha midagi millist lahedad, et mis neile meeldiks, et mis tooks neil nagu toast välja. Ja erinevad sellised õppeprojektid või siis on näiteks vabatahtlike kaasamine erinevates riikides. Et need tulid kõik tänu sellele, et me olime ühe korra partnerid ja siis hakkas asi järjest nagu laienema suus suhu, kui sa oled ühe korra juba see partnerite võrgustiku siis sees olnud partnerina. Ja muidugi oled head koostööd teinud, et on näinud, et on olemas kogemus koostööd teha, on olemas kogemus projekte läbi viia, et see on kindlasti väga oluline, et see kindlasti tõstab seda kindlust ka sellel taotlel, et kui on pädev ja varasema kokkupuutega partner, et suure tõenäosega ta jääb ja ta saab hakkama oma rolliga. Sest näiteks viimasel Epikuuro projektil, kus taotlejad olid hispaanlased või siis nüüd viimastel projektidel, kus on itaalased olnud, nad on väga õnnelikud, nad saaksid Balti maid. Sest nad on aastaid teinud ainult, kus on Itaalia ja siis on näiteks Makedoonia ja Hispaania, aga nad oleks väga õnnelikud, kui mõni riikesid põhja poolt tuleb ja kuidagi ei ole neil õnnestunud, kui õnnestus, siis näiteks on isegi Tartu linnavalitsus ja nüüd on pakutud ja ma olen edasi saatnud erinevatele osakondadele need projekti ettepanekud, et kui keegi on huvitatud, sest Valgas nagu oli üks inimene tegelikult rohkemate projektidega, aga siin on nagu ära siis jagatud erinevatesse valdkondadesse, nii et ma väga, väga hoogustan vähemalt partneriks saama. Eks see jah, ega see korraldamine võtab aega ja süvenemist. Aga kui rääkida natuke neid kodanike Euroopa programmist, et räägi sellest, et kuidas sulle üldjuhul see taotlemine kulges, mis sulle meeldis, mis oli lihtne, mis võib-olla väljakutsid tekitas, et selline üld mulje. Elus on ikka nii, mida sa kõige vähem kardad, see võtab sulle kõige rohkem aega. Ja minu nõudis kõige rohkem aega see, et jumal tänatud ma hakkasin 1. märts oli tähtaeg ja ma hakkasin jaanuaris tegelema sellega. Ja nagu sa mäletad, meil võttis mingisugune üle kuu, meil võttis aega see, et me seaksime Learis. See on siis selline programm, kus sa pead tuvastama ennast oma valitsusena, kus sa pead saatma siis Brüsselisse otse alla laadima ja allkirjastama ja pitseerima sellised failid nagu, et meil ei ole, et me oleme ikkagi juriidiliselt linnavalitsus, et meil on ikkagi oma panga arve, et meil umbes linnapea oma allkirjaga, et tal ei ole kriminaalsüüdistust ja minu kui projekti juhil kriminaalsüüdistust, sellised dokumentid alla laadima ja siis need peaks saatma Brüsselisse, nemad kinnitavad selle ning siis mul alles avaneb võimalus, et ma saan projekti taotust hakata vormistama. Ja meil võttis kuu aega, sest tookord oli see väga uus programm ja arvatavasti nad olid ise ka natukene seal segaduses, nii et loodan, et praeguseks on ta siis läinud kiiremaks, et see võttis kõige rohkem aega. Kui me juba jõudsime sinna taotlusvormi sisse, siis järgmine etapp oli see, et sa pidid ennast ära registreerima, kuna linnavalitsus mitte tulnud sünning, ehk mitte ta ei ole nagu ta ei ole tulundusühing, siis kogemata üks linn oli meil pannud valesse kohta linnukese, Poola linn ja ta registreeris ennast tulundusühingust. Ja seda ei olnudki võimalik kuu jooksul maha võtta ja me ei saanudki seda linna võtta, sest ta ei olnud abikõlbulik ning meil ei olnud sellest programmist seda võimalik kaasata. Aga nagu elus ikka on, juhtus nii, et üks teine linn, kes meil taotluses oli, ei saanud tulla. Ja nii, et kokkuvõttes oli meil 41-55 osalejad, kes tulid siis välismaal ja me saime selle arvu ilusti kätte ja sellega ei tekinud probleemi. 3 on miinimum, kes peavad olema.
kolm koos taotlejaga. Nii et ütleme, kõige see suurem takistus, mitte takistus, aga võibolla väljakutse oli just linnavalitsuse registreerimise juures see LEAR, ehk selle kontaktisiku või esindusõigus õigusliku isiku ja linnavalitsuse kinnitamine, et seal tekis väljakutseid. Aga räägi, kuidas need taotlusvormid sulle tundusid, kas neid või raske täita, kerge? Kindlasti seal on, esiteks on seal väga suure, 50% sellest on sellised mehaanilised täitmised, kus sa pead täitma konkreetselt iga linna andmeid. Ja et kus sa seda linna tunned või mis osadal selles koostuvõrgustikus on. Ja samas see taotlusvorm on limiteeritud tähemärkedega, nii et põhimõtteliselt, mida konkreetsemalt sa kirjutad, seda parem on ja sellest roosat mulle ei saagi, ka ei olegi mõtet sinna kirjutada. Ja kui sa näed ära, mis konkreetselt on sul selle aasta prioriteetne teema, nagu meil on see 1957 Rooma leping teine, see lihtsalt võtad, kui kirjutad selle teema ära ja hakkad siis selle teema ümber nagu, hakkadki nagu selle teema ümber nagu siis seda programmi kokku panema. Et meie formaat on kujunenud aastate jooksul selliseks, et meil on 5 päeva. Esimene 5. päev on sõiduga, teine, kolmas, neljas on siis kohal olemise päevad. Et tavaliselt 1,5 päeva on seminaarid ja 1,5 päeva me näitame siis näiteks Eestid, nii Valgad kui näiteks Lõuna-Eestid. Ja selline formaat on väga hästi sobinud, et pikem läheb liiga pikaks ja kui jälle tullakse vähem, siis mõnikord kui pikemalt sõidetakse, siis kuidagi nad on väsivad sõidust ära ja siis pead juba hakkama tagasi sõitma. Nii et selline formaat on kõige parem olnud ja loomulikult, kas seal saab ka lühemaid formaate võtta. Et tegelikult ma saan aru, et kui see eeltöö juba ära teha, või noh, see tavaline eeltöö... No, programm, põhimõtteliselt programm peas panna paika, et mis võiks olla näiteks, mida sa sooviksid näidata ja siis panna paika, kas see samune prioriteet, selle prioriteediga kindlasti teha, näiteks meil on siis formaadiks on see, et nii noored kui täiskasvanud on 15 minutit ettekanne ja see formaat on nagu ellu viidud, siis tegelikult meil ja siis see taotlusvormi koostamine ei ole üldse raske, sest ta koosna võibolla kuni 5-8 sellisest lõigust, mis sa pead koostama ja kirjutama, kõik on väga selliste selgete küsimustega formuleeritud, nii et ma ei näe seal üldse raskusi selle, seda on isegi võimalik, kui see just inglis keelde, et sa lased kas või tõlkibürool selle ära teha, sest ise enesest, kui sul lõpparuande on, siis sa pead visi lõpparuandesse, sa pead kirjeldama, mis üritus toimus, mis oli tulemus, ning üks lehekülg on see, et kas mul oli 41-51 inimest kohal, lõudad sinna allkirja, see on kogu aruandlus, mis on siis antud programmil. Ja ei mingid nimekirju, ei mingid tšekk ega midagi. Jah, et kodanike Euroopa puhul ei ole vaja saata ka esitada selliseid dokumente ja kogu see aruandlus ongi siis selline kirjeldamine, kinnitamine selle veebi elektroonses vormis, et need osalejate arv on täidetud, kui ta on, muidugi kui ta ei ole, et siis peab juurde täpsustama, et ei ole. Ja, aga põhimõtteliselt, et lihtsalt alles peavad olema need dokumentid ikka, aga... No mina olen ikkagi teinud nimekirjad, need ei pea saatma, aga mul ehk mul projekti kaustas oli ikkagi olemas juba enda jaoks. Just. Ja ma saan aru, et kui me mõtleme selle peale, miks teie projekt võiks edukas olla, sest et see konkurs on päris suur tegelikult, et läbi saada. Ma saan aru, et sa tegelikult selle projekti kirjutades, koostades, sa sidusid ära selle programmi enda eesmärkidega, sa sidusid ära selle projekti nende prioriteetidega, mis on erinevad, võivad olla. Ja sa kirjutasid üsna selgelt ja aru saadavalt võimalikult konkreetselt lahti, et mida te teete, miks te teete ja kuidas need sündmused, siis mida te korraldate, aitab siis seda eesmärki täita. Kas sul tuleb veel midagi meelde, et mis võis olla veel see põhjus, miks te nagu edukad olite? Et ma küll just vist kõik lugesin ette, mis mina arvasin, aga võibolla on veel midagi. Partnerid, jaa. Teil olid varasemad partnerid, jah? Meil olid varasemast koostööst kui partnerid, aga samas näiteks paljudel linnadel, kes tahaksid oma sõpru külla kutsuda. Et ma arvan, et see ei ole probleemiks, kui kindlasti neil, et need kõik ei ole ju sellel hetkel leitud partnerid. Et väga võimalik, et mitmel linnal on näiteks partnerid juba ammusest ajast.
aga nad ei ole lihtsalt külla kutsunud, siis lihtsalt sa selgutus panedki, et oleme juba sõpruslinnad sellest ajast ning me soovime siis näiteks tutvuda ja ja siis nagu üksteisele nagu teada anda, kuidas meie arvame erinevatest Euroopa Liidu teemadest ja millised tuleks lahendused. Et see nagu linna juurde. Et ma arvan, et üks oli muidugi see, et juba aastast 2001 käime koos, aga teine asi on see, et kui erinevatel sõpruslinnadel on erinevad sõpruslinnad erinevatel aastatel ja ta kokku kutsudes, ma arvan, et see on ka piisavalt põhjus anda positiivne vastus. Jaa. Ja nagu sa juba üsna alguses mainisid, siis tegelikult, et see projekt ei olnud selles mõttes ühekordne, et ühes küljest teil oli küll juba varasemas see koostöö ja see kokkulepe, et te jätkate seda koostööd arendamist, nende heade praktikate jagamist ja tegelikult sa mainisid seda ka, et ikkagi tekib nende projektide käigus selliseid võibolla kas tugevdata neid koostööd või tekib mõni hea projekti idee või mõni muu lahendus, et tegelikult nagu, et isegi siis, kui varasemalt ei ole võibolla seda kokkulepet või koostööd või arendatud, et ikkagi see on tihti selline üks väljund, mida võibolla eesmärkides ei saa nagu panna või ei oskagi panna, sest et väga tihti see, kuidas nüüd projekti järgselt hakkab miski toimuma, sõltub ikkagi sellest, et kuidas inimesed seal üksteisega suhestuvad, kui hästi nad leiavad ühise keele, ühised teemad, nagu lisaks sellele sündmuse käigus. Kas sul on veel midagi, mis sa tahaksid öelda? Et, ma võin omast kogemusest öelda, et kõige raskem moment on see, kui sul on täielikult tühi taotlus sorm on nina all ja siis ta mõtled, et ma hakkan nüüd kirjutama. Aga põhimõtteliselt, kui sul juba vaim on valmiste kirjutamiseks esimene lausel ära kirjutatud, siis tegelikult asi läheb juba hästi poolevalt edasi. Et tavaliselt see kätte võtmine ja leida see prioriteet ja siis minna sellele kodulehele ja siis laadida see alla ja siis vaadata, kas Leari, võt need dokumentid kõik, siis mina nagu soovitan ikkagi alustada mitu kui parema, mida ma oma isiklikust kogemusest võin öelda. Meil oli niimoodi, et ma esitasin esimeseks märtsit, meil siin taotluse ning minu üritus oli 28. juuli. Kui esimene märts esitab taotluse, siis abikõlblikkuse aeg nende ürituste läbi viimiseks on 1. juuli kuni 31. detsember. Mina sain siis vastus alles 30. juuni. See tähendab, et 30. juuniks oli suur osa juba minu sõpruslinnade delegatsioonides kompakteeritud. Paljudel lennupiletid kostetud. Ehk mina siis maksan kinni majutuse ja toidustuse. Kui oleks juhtunud, et projekti oleks saanud rahastust, oleks linna lihtsalt läinud ja lisanduvalt 7500 eurot, mis nagu nüüd sai nagu projektiga kaetud. Et mina nagu soovitan nagu selles mõttes, et ärge kunagi esimesse kahte kuude pange ühtegi ürituse korraldamist. Et see, aga lihtsalt kuna meil militaarfestival oli 28. juuli ning ma ei saanud mingil teisel ajal taotelda, siis ma pidin lihtsalt selle riski võtma. Aga kui näiteks 1. septembri tähtpäeg on, siis põhimõtteliselt abikõlblikus on jaanuar kuni 30. juuni, See tähendab seda, et mai või juuni, kus on juba väga head ürituste ajad ja selleks ajaks on ammu teada, kas siis projekti finansseeritud või finansseeritud. Ma arvan, see on hästi oluline soovitus tõesti, et vaadata, et mis sündmusega on tegu ja et jääks piisavalt, kui vähegi võimalik on, et piisavalt aega selliste väljaostmiste ja viimaste viimistluste andmiseks, Et just nagu kui inimesed väljapoolt tulevad, siis päris vara tegelikult on vaja igasugused lennupiletid ja asjad ära broneerida ja välja osta. Jah, sest põhimõtteliselt projektiga ongi niimoodi, et kui meie nüüd sõidame ka siis põhimõtteliselt lennukulud, on iga omavalitsus enda mure, aga toitlustus ja majutus on siis võõrustaja, minu kui peataotleja. Ehk lennujaamast kuni tagasi lennujaama katab siis see võõrustuv omavalitsus. Ja seal võib ka isegi olla erinevaid kokkuleppeid, et see võib olla ka nendes projektides erinev. Ja selles mõttes, ega nad see 7000, oletame, et minul oli 41-55 inimest ja mulle kalt üle 7500 eurot. Et see ei ole nagu, sinna ei ole määratletud, mille jaoks ma pean teda, aga lihtsalt 7500 eurost ma ei suuda 55 inimesele lennupiletusta tõlmistada ja majutada. Et sellest on jah küsimus. Ja pluss veel erinevad üritused ja kus me viisime erinevatesse kohtadesse, kus me pileteid ostma.
Et lihtsalt siis peab kuidagi ise ära arvestama, ise ära jagama selle eelarve enda jaoks. Just, et selle kodanike Euroopa programmi raames ongi arvestatud niimoodi, et seal ei ole küll kindlad sellist oma osalust, mis peab siis olema kaetud siis selle taotleja ja ka partnerite poolt. Et aga siin arvestuslikult on mõeldud, et ta ei kata kõiki kulusid või et ta ei pea katma, aga kui näiteks õnnestub, oleneb sündmusest, oleneb kui kaugelt tullakse, et kui õnnestub nende kuludega siis või selle toetusega kulud katta, siis see on sobilik teha nii. Ja hästi palju tõesti, nagu Marika ütles, sõltubki sellest, et mis tüüpi sündmuse ja tegevustega üldse pistmist on, et kui suured need kulud olema saavad. Aga aitäh, Marika, et väga tore oli kuulata sinu kogemust ja aitäh, et sa olid valmis seda ka teistega sel moel jagama. Tänud. Et ma loodan, et... Ikkagi aga ja, vastad et ma loodan, ikka. Et me kohtume ka hiljem ja et ka Tartus siis teinekord oled hoopis mõnda projekti läbi viimas. Kodaniku projekti siis. Tänud. Nii et lendavad sulge. Aitäh. Head päeva sulle. Nii, korra mina nüüd vaatan, kas ma saan kenasti siin ümber sättida, et polegi varem niimoodi paneeldiskussiooni teinud, et vaatame, kuidas need ekraanid ja videod siit muutuvad. Nii. Nii, nüüd vist olen küll ainult mina siin näha. Et lähme siis edasi, et ma jagan teiega nüüd ettekande esitlust ekraanil ja lähme räägime natukene rohkem kodanike Euroopa programmist. Ja siis ma juba näitan, nagu ma lubasin, nii portaali kui ka siis formi. Nii, aga ma panen video praegu kinni, et mind ei olegi praegu rohkem vaja vaadata, et saate ilusti ainult esitlust jälgida. Nii, et nii üht kui teist me tegelikult juba vestluse käigus puudutasime, millest Marika ka rääkis. Aga siis hästi põgusalt kokkuvõttes, et kodanike Euroopa programm on ette nähtud just Euroopa Liidu liikmesriikidele. Lisaks on ka mõned muud osaleja riigid, peamiselt siis need Euroopa Liidu riigid, kes siis on selles protsessis, et nad hakkavad Euroopa Liiduga liituma. Et siis kõik siis need taotlejad ja partnerid peavadki olema just nendest riikidest. Programmil on kaks peamist suunda ja eesmärki. Esimene on siis Euroopa ajalooline mälu, mille siis eesmärk on suurendada kodanike teadlikkust üldse siis Euroopa Liidu ja Euroopas ajaloolisest mälust. Et miks ja kuidas Euroopa Liit sai loodud, kuidas Euroopa maailmajagu kujunenud on ja mis on nad siis väärtusid, et mille tõttu üldse Euroopa Liit loodud sai. Et siis nagu rohkem selline tagasi vaatav on siis see esimene suund ja teine suund on demokraatlik kaasatus ja kodaniku algatus. Teel kõige just nagu julgustada ja tuua kodanike rohkem kaasa Euroopa Liidu tegemistesse siis panustama, julgustada vabatahtliku tegevust ja erinevatel viisidel siis nagu oma vahel siis sellist teadmist ja kogemust jagada. Et selleks ongi erinevad need sündmused ja pikemalt projektid ette nähtud, et see võimalus oleks loodud. Ja programmist saavad toetust taotleda nii vabaühendused, nii linnad, vallad ja ka nende sõpruslinnade ühendused, mis siis on siis ametlikult ka registreeritud. Ja tegelikult ka muud avalik õiguslikud asutused on selleks siis muuseumid, koolid, erinevad teadusorganisatsioonid, ka ülikoolid sobivad ja näiteks ohvrite ühendused, mis on siis ametlikult formuleeritud. Natuke räägin edasi, siis on tekib parem aru saam, kuidas siis selles programmis toetusi jagatakse. Aga peamine on siis seminarid, konverentsid ja erinevad sündmused,
millega siis inimesi kokku tuuakse. Et eelkõige siis rahvusvahelised sündmused, kus siis inimesed tulevad kokku nii selles riigis, kus siis see sündmus toimub, kui ka teistest riikidest, eelkõige siis partnerriikidest. Aga siis nende tegevuste eelnevalt või tegevuste ajal, sõltuvalt projektist endast ja sellest kestvusest, saab viia läbi erinevaid uuringuid, kasutada siis mitteformaalse hariduse meetodeid, avalike arutelusid teha, debatte, paneeldiskussioone ja ka näituste korraldamine on sobilik ja rahastatav tegevus näiteks. Siin on nüüd väike klipp, ma ei ole kindel, kas see käima läheb, aga ma arvan, et see ei olegi antud hetkel nii oluline, et ma jätsin ta siia ettekandesse, et siis kui pärast jagan esitluse dokumente ja esitlust ennast, et siis saab alati sealt klikata õigele lingile. Ja ma hästi põgusalt käin üle nüüd need neli meedet, mis on. Ma ei peatu nendel pikemalt viited on olemas, kus saab täpsemalt infot, aga see on nagu selleks, et tekiks see seos, et kas see programm ja need meedmed on midagi, mis võiks kõnetada või ei ole. Euroopa ajalooline mälu, esimene meede, esimene suund ja viimane tähtaeg on 1. veebruar 2020. Et ma arvan, et siin on sobilik koht mainida, et see programm on sellisel moel nüüd kuni aastani 2020, jah, aastani 2020. Ehk siis järgmine aasta on viimane aasta, kus kodanike Euroopa programm eksisteerib sellisel viisil. Mis saab edasi, ei ole päris täpselt teada, aga kodanike Euroopa programm ühineb ühes teise suurema programmiga, uppis kolmanda programmiga. Et Rights and Values programm on selle nimi, võibolla see nimetus natuke muutub. Ehk siis aastast 2021 on juba kodanike Euroopa programm veelgi suurem programmi osa. Täpselt ei ole teada, kuidas need suunad ja meetmed paika jäävad, aga nii palju saan öelda, et see üldvorm ja sisu peaks jääma analoogseks, aga kindlasti tuleb seal ka muudatusi. Ja see peaks olema enam vähem selge tuleva aasta keskpaigaks. Nii et kellel on kindel soov ja teadmine, et selles formaadis võiks juba taotleda ikkagi, et siis veel on jäänud umbes 2 aastat seda teha. Ja nagu ma ütlesin, siis Euroopa ajaloolise mälu, et just see sama temaatika on avatud siis põhimõtteliselt veel ühe taotlusvooru. Ja nende selle meetme raames siis projektid peaksid kestma kuni 18 kuud, ehk siis 1,5 aastat ja toetus saab kuni 100 000 eurot. Ja kuigi osalevate riikide arv on minimaalselt 1, siis oluline on see, et rahvusvahelised projektid on paremini siis olulisemaks peetud ja neid pigem toetakse, sest kogu selle programmi eesmärk ongi sest rahvusvahelist koostööd ka suurendada. Siis Euroopa ajaloolise mälul on ka kindlad prioriteedid, mis on aastaks 2019-2020. Ma need eraldi siin välja ei loe, aga need on siin olemas, saate tutvuda lähemalt ja veebilehel on ka muidugi. Ja see teine suund, mida ma mainisin, mille eesmärk on just sellist kodaniku osalist ja kaasatust tõsta, et ka seal on omad konkreetsed prioriteedid. Et see kõige laiem võibolla on arutelud Euroopa tuleviku üle ja üldse euroskeptitsismi mõistmine, solidaarsuskriisi ajal ja kultuuride vahelise dialoogi ja vastastikuse mõistmise edendamine ning võitlus sisse rändate vähemusrühmade häbimärgistamise vastu. Et nende eesmärkide ja prioriteetide kohta saab täpsemalt infot ka kodulehel, et need on tegelikult lahti kirjutatud, et paremini saaks tegevust planeerides siis mõista, et mida siis täpselt see teema kui selline endast kujutab. Ja selle suunal on 3 peamist meedet. Sõpruslinnade meede, see on just see, millest Marika enne rääkis. Ja jäänud on järgi 3 tähtaega. Järgmine taotlusvõimalus on 1. septembril käesoleval aastal. Marika mainis, et nende sündmus kestis 5 päeva, millest 3 päeva olid need koha peal, aga tegelikult üks sündmus kesta isegi kuni 21 päeva, mis on päris pikk. Ja sõltuvalt sellest, kui palju inimesi osaleb ja kui on võimalik taotleda kuni 25 000 eurot.
Minimaalselt siis peaks olema vähemalt kaks riiki. Et need on sellised väiksemad projektid, tullakse kokku ühe konkreetse sündmuse jaoks, et just nagu edendadagi sellist osanemist poliitilistes protsessides, rääkida nendel teemadel, analüüsida ja kaasata võimalusel ka vabatahtlike ja tõsta kodanike teadlikust. Nii nende kodanike, kes on tulnud sellele sündmusele, kui ka võimalusel koha peal kaasata ja võib-olla mõni debatt niimoodi avalikult läbi isegi viia. Ja teine siis, mis on need kaks meedet, sõpruslinnad ja linnade võrgustikud on eelkõige siis suunatud kohalikel omavalitsustel, ehk siis linnad ja vallad. Ja tegelikult on võimalik ka mittetulundusühingul taotleda sellest meetmest toetust, aga sellul tal peaks olema see kokkuleppe siis selle omavalitsusega, kohaliku omavalitsusega, et selles teemas, selles projektis tema esindab mõnda siis kohaliku omavalitsust ja selline allkirjastatud kokkuleppe dokument on vägagi sobilik ja seda on tegelikult ka kasutatud. Linnade võrgustik on järgmine meede, mis nüüd taotlusi vastu võtab. Tähtaeg on 1. märts, et juba päris varsti, et kes plaanib sinna taotlust esitada, siis on veel natukene aega sättida, teha, kirjutada. Võib ka minuga ühendust võtta ja võimalus on aitan üle vaadata, et kas mina saan, kas minu jaoks tuleb sellest projektist see info hästi välja või mitte. Võib-olla märkan veel midagi. Aga see muidugi kahjuks ei tähenda seda, et kui ma üle vaatan, et kindlasti siis toetus saada võimalik on, et tegelikult kogu see hindamisprotsess toimub Brüsselis ja hindajad on üle Euroopa Liidu. Et mina kodaniku ühiskonna sihtkapitalis siin kontaktpunktis tegelikult just seda infot programmi kohta levitan, aitan vajadusel nende erinevate siis veebikeskkondade ja taotlusvormidega, aga kõik see muu hindamine ja aruandus ja kogu see protsess toimub majal. Et sellega ma kokku ei puutu. Aga nende linnade võrgustik meetme projektide ja kestused võivad olla isegi kuni 2 aastat, ehk siis sellist pikemajalist koostööd toetav on selle meetme eesmärk. Ja toetus siis kuni 150 000 eurot. Ja osalevaid riike siis 4. Ja neljas kõige viimane meede on kodaniku ühiskonna projektid, mis on eelkõige suunatud just vabaühendustele, ehk siis mittetulundusühingute ühingud saab taotada, aga partnerina saavad ka teised olla. Et keid, kes siis on sobivad nendest programmist taotlema. Ja kodaniku ühiskonna projektideks on ainult 2 taotlust tähtaega jäänud, järgmine on 1. septembril. Et kindlasti, et kui tahad esitada, taotleda, soovitan juba võimalikult varsti hakata sellega tegelema. Et vahepeale jääb suvi ja siis on kindlasti keerulisem ka partneritega võib-olla siis seda planeerida. No lihtsalt suvel on inimesed rohkem ära ja siis kõik see tegevus võtab rohkem aega. Ja projektide kestvused on siis kuni 1,5 aastat ja toetus kuni 150 000 eurot. Et see on just selline kõige rohkem sellist vabatahtlikku tegevust, kodanik kaasamist ja partnerlust, võrgustike arendamist ja edendamist toetav meede. Et soovitan veebilehe kaudu tutvuda, et kui vähegi huvi on. Et tegelikult on päris hea võimalus. Mainisin enne, et see sündmuste korraldamine kui selline, et see on üks nagu selline põhiline, võib-olla siis kas just eesmärk oma ette, aga see on see, mille kaudu tegelikult toetusi jagatakse. Et ma nendel tabelitel väga pikalt ei peatu, aga põhimõte on selles, et kogu raha eraldamine käib sündmuste kaupa. Et kui teil on vastavalt siis meetmele 1-4 sündmust, siis iga sündmuse kohta arvestatakse välja, mitmest riigist osalejad tulemas on, ehk siis mitmest riigist on need partnerid, kui palju osalejaid sündmustel on ja siis arvestatakse välja kogu projekti maksumus. Ehk siis kui teil on 4 sündmust, siis iga sündmuse kohta tuleb välja arvestada. Seal vormis on hästi lihtne viis, kuidas seda teha.
ja kalkuleeritaksegi välja see lõppsumma. Et siis tegelikult see on kogu selline eelarve, mida reaalselt siis esitada vaja on ja nagu Marika mainis, mida siis pärast nagu vaja on, et ongi see arvestus, et kui palju inimesi oli. Aga loomulikult enda jaoks ja partnerite jaoks peaks olema ikkagi palju põhjalikum ja selgem eelarve, et oleks aru saama, et kas ja milliste vahenditega täpselt seda kõike korraldada võimalik on. Ja et partneritel on ka oluline teada, et kui suures mahus nemad kas ja kui suures mahus nad peavad siis nagu oma osalust kasutama. Ja suuremate meetmete puhul on võimalik ka ettevalmistavat üritust korraldada ja selle jaoks on ka vormis eraldi selline lahter, et see lisandub siis kogu sündmuse toetamise maksumuseks. Sõpruslinnade puhul on need kindlasumma, et tasud natukene teise kalkulatsiooniga, et seal riikide arvu arvesse ei pea võtma, aga on oluline just osalejate arv. Tasude välja maksmine on eelmaksetena just suuremate meetmed puhul välja arvatud sõpruslinnade projektide puhul. Et nende puhul kantakse kogu summa hiljem siis, kui projekt on toimunud ja aruandlus kinnitatud. Et nüüd ma näiteksin põgusalt seda osaleja portaali, mida ma mainisin ja ka taotlusvormi. Et ma vaatan, kas ma saan siit ilusti. Ei, ma teen igaks üks uue jagamise, et alati pruugi muidu nii hästi avaneda. Nii, ma arvan, et te peaksite nüüd nägema. Et need viited on olemas kodulehel. Hetkel on ees koduleht kodanik.europa.kyst.ee ja kui te lähete taotle alajaotuse juurde, et kodulehel on üsna põhjalikult kõik lahti kirjutatud ja viited, et see nüüd eestikeelne lehekülg, tegelikult on olemas ka inglisekeelne lehekülg, mis on siis Brüsseli poolt koordineeritud, kus siis kogu alginfo on siia toodud ja meie eestikeeles siis seda edasi anname. Tahtsin näidata, et need kaks kohta, et see osaleja portaal on üks koht ja teine on siis e-vormi allalaadimise koht. Tegelikult saab sealt ka osaleja portaalis selle, aga me oleme siia viited ilusti välja toonud, et üks lihtsam. Et osaleja portaal on see koht, kus siis tuleb kõik ühingud, kes siis partnerina vähemalt ametlikult soovivad osaleda, ära registreerida. Ja kui ühing on juba siia see registreerimine alustatud, siis korra näitan, et on vaja tegelikult päris mitmed dokumendid esitada, aga see tegelikult ei ole ka keeruline. Et tulebki ära märkida erinevad rollid, projekte on võimalik näha ja projekti taotlusi, aga selline ta siin on. Ma vaatan korra, kas ma saan näidata. Ühte poolikut, ma vaatan, kas ta siin on olemas. Jah, näed, on olemas. Et mis siia on vaja esitada? Et tegelikult väga keeruline ei ole, et kõik on nagu selline üldine info, et milline on see ametlik nimi, milline on registreerimisnumber, kui on siis käibekohuslasnumber, kus on veebileht. Siis ära määrata, et kas on siis avalik õigusliku ühinguga, kes siis teenib tulu või teenitulu. Ja selline üldine info ära täita. Et mõne küsimuse puhul võib tekkida sellist kahtlust, et kas ma saan ikka õigesti aru või ei saa. Nii, kontakt, isik, aadress, telefon. Tuke siin edasi tagasi nihutan, et mis tästi näha. Ja lõpus siis kuvab kõik selle andme ühte kohta. Et mul on siin testandmed, et need on täitsa
täitsa testimiseks lihtsalt pandud, et oleks hea näidata. Aga mida Marika mainis, et tegelikult on vaja ka mõned dokumendid lisada, et need dokumendid ongi kinnituseks, et ühing eksisteerib, et seal ja on vaja esitada siis, et ei ole kriminaalkorras karistatud ja selline declaration of honor täita. Et üldjuhul peaks piisama sellest, et need täita arvutis, printida välja, allkirjastada, skännida sisse ja laadida üles. Aga kui seal tekib mingisuguseid takistusi või tõrkeid, et siis võib olla vajalik tõesti tehnilise toe abile ja mis Marika projekti puhul, Valga linnavalitsuse projekti puhul oligi natuke väljakutseid tekitav. Aga see kõik õnnestus lahendada. Et see on selline osaleja portaal ja iga siis ühing, kes on siia ennast registreerinud, saab sellise koodi nagu PIK kood ja see kood on selleks, et projekti genereerides saaks kõik need partnerid, keda kaasatakse, sinna vormiga ära siis siduda. Ja need kontaktandmed, mida siis iga ühing asutus on sellesse osale portaali sisestanud, need kontaktandmed, detailid genereeritakse sel juhul automaatselt sellesse taotlusformi. Nii, ja see vaade on siis taotlusformi genereerimise vaade. Et seal on ka viide olemas ka esitluse juures. Ja siit, kui te näete, vasakul pool on Create New Application for Funding, et see on juhul, kui ongi täiesti esimest korda genereerite selle taotlusvormi. Ja allpool on Revise List of Participating Organizations ja nii edasi. Et see teine nupp on siis selleks, et juhul, kui projekti siis koostamise käigus ilmneb, et mõni uus partner tuleb või siis mõni partner ikkagi otsustab, et ta ei saa osaleda, siis see on see koht, kus tuleks see taotlusform uuesti genereerida. Kogu seni täidetud informatsioon kaotsi ei lähe, kõik jääb alles, aga lihtsalt muutuvad siis partnerid ja partnerite andmed automaatselt. Muidugi igaks juhuks võib omal see taotlusformi teise nimega salvestada, aga tegelikult ta nagu kirjutab siis üle selles vormis ainult selle osa, mis puudutab siis neid partnereid. Korraks siia peale ka. Et kui hakkate täitma, siis kõigepealt peategi ära valima, millise programmiga tegu on. Et siin on ka kõik muud need programmid, Euroopa Liidu programmid ja mõned muudki kätte saadavad. Aga valitagi ära Europe for Citizens otsingusse ja näete siis just neid avatud taotlustähtaegu, kui nii. Et praegu siin on näha Civil Society Project, ehk siis 1. septembri tähtaja ka taotluste vastuvõtmise taotlusvorm on alle laetav, saate juba täitma hakata. Ja teine on siis nüüd 1. märtsi tähtaja ka Network of Towns, ehk siis linnade võrgustike taotlusvorm. Valin selle ära. Siis tuleb siit ülalt valida keel, et näiteks inglise keel, tegelikult on eesti, saksa või prantsuse keeles võimalik. Eelkõige siis kasutatakse seda inglise keeles, oleneb muidugi riigist. Valite keele ka ära, panete next step ja siin juba ongi see koht, kuhu peaks siis lisama nende partnerite PIK numbrid, mida nad on osaleja portaalide täitmisel siis saanud. Et ma siit edasi lähe, et siis põhimõtteliselt tulebki PIK koodid ära lisada ja siis avaneb uus võimalus, et next step ja saategi genereerida selle. Et ma jagan nüüd nähtavaks ka selle taotlusvormi, käime selle korra üle. Eks see aeg hakkab ka veel otsa saama, et ma tahaksin teile natukene rääkida ka nendest kontaktseminaaridest, mis tulemas on. Ja saate pärast ka juurde lugeda esitlusest. Aga põhimõtteliselt ma siin nüüd kerin ja näitan, et nagu Marika mainis, et suur osa sellest taotlusvormist on siis seotud mahult siis erinevate partnerorganisatsioonidega ja taotlejaga kontaktandmed tulevad sealt osaleja portaalist.
vastutav isik, kes selle projekti eest siis vastutab, kes on kontaktisik ja kes siis on organisatsiooni esindaja. Et alati ei ole see vastutav isik siis sama, et kellel on siis allkirja õigus ja juriidiline õigus dokumenti näiteks allkirjastada ja otsuseid teha. Aga projekti juht on hoopis teine inimene. Siis, kui on taotleja partneri info sisestatud, et siis juba saab hakata täpsustama organisatsiooni kohta infot, et mis siis on selle ühingu ja organisatsiooni enda eesmärgid ja mis on tema panus sellesse konkreetsesse projekti. Ja tuleb välja loetleda, välja tuua ka need siis Euroopa Liidu toetused, mida siis viimaste aastatega on kasutatud ja kas üle üldse on näiteks see sama projekt kuhugi veel esitatud toetuse saamiseks, et need peaks ka siia lisama. Siis on juba osa C, millest saabki alguses kogu selle projekti kirjeldus, et millal see projekt ja projekti tegevused aset leiavad, kus kohas nad toimuvad ja siis samuti, kui palju osalejaid on oodata. Et siin on natuke detailsemalt või lahti kirjutada küll, et umbes, et keda te näete sihtgruppina, et võibolla ongi vanemajalistele ette nähtud, see võibolla just noortele, ülikooli õpilastele, et siin tuleb natukene sellist ennustamist teha, aga samas see annab hea indikaatori, et kes siis on teie sihtgrupp või kelle need vähemalt jõuda plaanite. Et see ei ole lõpuni siduv, aga see on selline ülevaatlik. Ja siis kirjutategi lahti, nagu näha, kuni 2000 tähemärgiga, et mis täpselt on selle projekti eesmärk, peamised tegevused, millised riigid osa võtavad. Ja ma soovitan, et kui te täidate neid vorme, et siin on tegelikult hästi välja toodud, et mida oodatakse. Eesmärgid, peamised tegevused, riigid, osalete arv ja tulemused. Et need nii-öelda märksõnad võibki täitmisel täiesti aluseks võtta, et iga selle lahtri puhul tegelikult on välja toodud need mingid põhilised asjad, mida tahetakse saada. Et vahel on juhtub niimoodi, et ma olen märganud, et hakatakse kirjutama, täitma need lahtrid, aga need märksõnad kuidagi ei tule sealt nii hästi välja või et see sisu läheb hästi pikaks ja lahjaks, aga see, mida tahetakse teada, kaob sinna ära. Et mida mina, ma olen ka projekte kirjutanud, mida mina ise näiteks teen, et kui seal on juba välja toodud mingisugud punktid, mingid küsimused, siis ma lihtsalt kopeeringi esialgu need küsimused sinna lahti nendesse vormidesse ja täidan nii-öelda nende alaküsimuste või märksõnade kaupa ära. Et siis ma tean, et kõige olulisem ma kirjutan ära ja kui on midagi veel, mida ma pean oluliseks tahan välja tuua, et siis mul ehk on selle jaoks ka ruumi jäänud, aga oluline on see kõige olulisem, tuleb võimalikult selgelt välja. Et me ise võibolla teinekord teame väga hästi, mida me tahame teha ja oleme teemas hästi sees, aga hea ongi näiteks võibolla teil on veel tuttavad, kes võibolla üldse selle valdkonnaga kokku ei puutu, aga et saadategi neile, et kas nemad saavad nüüd aru, et mida ta nüüd täitsa saavutada tahata selle projektiga ja kas neile tundub, et see on reaalselt ka võimalik. Lihtsalt välja poolt mingisugust hinnangut küsida, et kuidas see aru saamine ikkagi sellest kirjeldatust on. Ja kõik sündmused tulebki siin välja tuua. Mainisin, et toetuse jagamine käib siis sündmuste kaupa. Siin on linnade võrgustiku sündmus, teen projekt, teen toimub meil siis kolm erinevat sündmust erinevates riikides näiteks ja iga kord osaleb siis 4-6 riiki, kes on just partnerid ka. Ja nagu näete, siis webivormis ta arvestabki. See ongi see elektrooniline vorm, et midagi muud saata kuhugi vaja ei ole, et kui te olete selle kõik ära täitnud, siis teete mõned nupule vajutused ja see vorm automaatselt jõuab siis sinna sihtkohta, kui te jõuda peab, et teda hindama hakataks. Aga ehk siis, kui teil on kolm sündmusplaanis, nii palju osalejaid, nii palju riike,
siis kokku on võimalik selle sündmuse korraldamiseks 55 440 eurot saada. Ja juhul, kui tahate ka ettevalmistama ürituse teha, et võib-olla te ei olegi kõiki partnereid veel näinud. Jah, selle meetme jaoks ei sobi see. Et selle jaoks ei ole võimalik linnade võrgustike jaoks. Aga ja Euroopa ajalooline mälu ja kodanikuühiskonna programmideks saab siis selle ettevalmistava sündmusega korraldada. Ehk siis see ei tähenda, et kõik need kulud, mis te teete, peavad olema ainult konkreetselt nende sündmustega seotud, aga tegelikult, nagu ma mainisin enne, et võib ka mingid uuringuid, debatte ja näitusi läbi viia, mis ei ole ainult nende sündmuste raames. Aga lihtsalt, et see kulude kalkuleerimine ja välja tulema, et see on nagu teie enda otsustada, kuidas seda teete. Aga need on abikõlbulikud kulud. Ja siis juba kirjeldate natukene lahti ka seda, et mis on üldse teie nagu võimekus, kuidas te sellega ja projektide organiseerimisega olete puutunud, et nemad saaksid hinnata teie kui taotleja pädevust paremini. Märgite ära, mis on need valdkonnad ja eesmärgid, mis teemadel te seda projekti teete, mis teemasid see puudutab, täpselt samad teemad, mis on ka prioriteetid on välja toodud. Ja kirjutate iga sündma natuke lippan alla poole, et all pool on siis vaja kogu ajakava ka ära täita, et millal toimuvad sündmused, millised sündmused, kus kohas. See ei tähenda, et see peab olema 100% juba selge, aga te ikkagi peaks olema selline üleüldine plaan ja suund olemas, et teile ei pea neid kokkuleppeid loomulikult olema, mis võib-olla kuskil kohe aasta pärast alles läheb vaja, aga mis on teie visioon vähemalt see sündmuse jaoks. Ja hästi oluline on see, et kuidas te tegelikult selle sündmuse ja projekti tulemusi ka jagate, kuidas see jõuab laiema sihtgruppini. Ja nagu ma mainisin, vaadake ära, siin on hästi ilusti toodud need küsimused välja, et mida siis tahetakse teada saada. Ja soovitan täpselt nendele küsimustele vastata nii selgelt, aga ka lühikeselt nagu te oskate seda teha. Et indiatel on päris palju projekte läbi vaadata, mida paremini see pilt ette saab ja mida kiiremini seda suurem ka tõenäosus on, et projektist toetus saadakse. Nii ja selline tega ongi põhimõtteliselt, et siia on vaja ainult declaration on honor ka lisada, mis on vorm olemas, täidate ära, lisate siia automaatselt juurde ja ongi kõik. Ehk siis selle vormi täitmine kui selline ei ole iseenesest keeruline, aga võib-olla Marika mainis ka, et see ikkagi eeldab seda, et te olete selle projekti tegevused põhjalikult läbi mõelnud, et mida te teete, millal te teete, kellega, et nii palju kui vähegi võimalik, et siis see taotlusvormi kui sellise täitmine tegelikult ei ole keeruline. Et küsitakse tegelikult seda, mida ongi vaja ka teada teile endale, et kui te juba midagi sellist korraldama hakata. Nii, et ma nüüd lippasin hästi põgusalt üle, ma lähen tagasi slaidi seansi juurde, et nüüd järgneva 5 kuni 10 minutiga ilusti otsad kokku tõmmata, et saadan esitlused ka, et saate juurde vaadata. Vabaühendustel on võimalik KÜSK-is saada ka välisprojektide omafinanseeringu toetust, et kui te saate kodanik Euroopast toetust, siis oma osaluse katmiseks, kuigi see on kindlasummaline summalisel maksel põhinev projekt, et siis on tegelikult võimalik siit ka natukene toetus saada, et kuni 10 000 eurot. Toon välja kaks asja, tegelikult kolm asja, et kui teil tekib küsimus, et idee on, aga võib-olla ei ole ka või tahate teada, mida teised on teinud, siis kodulehel, mis ma enne näitasin, saate vaadata, aga eelnevalt siis toetus saanud projektide kohta infot. Näete ära, kus riikides nad on olnud. Saate alla laadida Excelisse, kus on nii siis projekti selline lühikokkuvõtte pealkiri, millal toetus saadi ja millised riigid osalevad. Kontakte seal välja pole toodud, aga ma arvan, et kui te juba ühingu leiate ka ja projekti pealkirjad, siis tegelikult on võimalik ühendust võtta. Kui te tahate võib-olla isegi kaasata neid, vaatate, et on väga laheda projekti teinud, et te tahate midagi ka väga head teha, aga leiate, et nad võiksid olla sobivad partnerid. Et nii saab nii ideid kui partnerid leida. Ja partnerite kohta on kodulehel meil selline partneri otsingu võimalus, et
kodanike Euroopa programmi koordinaatorid nagu mina, siis teistes riikides jagavad omalt poolt neid otsinguid. Et saate kodulehelt näiteks alla laadida partneriotsingu vormi, täidate ära, saadate mulle ja mina saadan siis teiste riikide koordinaatoritele. Ja nemad teevad täpselt samamoodi. Ja kui mina saan väljapoolt mõne siis sellise otsingu, siis ma panen ta kodulehele üles. Siin on juba näha, et linnade võrgustiku otsitakse ka päris mitmeid partnereid. Ja isegi 1. septembri voor on juba huvitavad partnerotsingud. Et siit saate alati leida, mis on siis saadetud. Ja kui ma näen mõne projekti puhul, et mõne otsingu puhul, et see võiks olla sobilik mõnele kindlale ühingule või organisatsioonile, siis ma saadan selle edasi. Et niimoodi on nii mõnigi ühing tegelikult omale projekti leidnud. Ja see on nüüd siis eelviimane asi, mis ma tahan öelda, mida ma tahan, kuhu ma tahan teid kutsuda, on kontaktseminarid, mida sel aastal on 3. Esimene on Eesti-Soome kontaktseminar, mis toimub 16-17 mai Soomes, Helsingis. Sinna me ootame nii linnade kui ka valdade esindajaid, ehk siis kohalike omavalitsuste esindajaid. Lisa info selle kohta saab avalikuks kuskil märtsikuus. Et tahame just toetada Eesti-Soome koost partnerite leidmist ja samas ka kodanike Euroopa programmi projekti sellisesse võibolla temaatilise arutelu ja kirjutamisen juba ka jõuda. Siis teine sündmus on Balti riikide kontaktseminar, mis on 6.-7. septembril Leedus. Teeme seda samal ajal Potent Vestlusfestivaliga, nagu Eestis on arvamusfestival. Et mõte on sama, et soodustada partnerite leidmist ja koostöö tihendamist ja ka kodanike Euroopa programmi projektide koostamist. Sinna on oodatud kõik siis abikõlbulikud ühingud. Et me püüame alati nende taotlusvormide, ehk siis osalemist taotlusvormidest leida võimalikult sarnaste ideedega ja teema valdkondadega ühinguid asutusi, et me saaksime koha peal siis võimalikult hästi kokku viia neid ühiste huvidega siis asutusi. Et kõikidel nendel sündmustel on siis vajalik ka see kandideerimisvorm eelnevalt täita, et me saaksime sellise eeltöö ära teha enne. Ja kolmas ja kõige suurem selline kontaktseminar, mida me koordinaatoritega korraldame, toimub sel aastal Taanis. See on Läänemeremaade kontaktseminar, kuhu on oodatud siis osalejad 8 riigist. Eesti, Soome, Rootsi, Taani, Läti, Leedu, Poola ja Saksamaa. See vist kõik ära. Et sinna Eestist võtame kaasa 5-6 inimest. Soome ja Leetu on võimalik siis tulla 10 osalejal. Ja see on kohe poolepäevane sündmus, et seal juba lähme projekti kirjutamisse palju-palju sügavamale. Et põhimõtteliselt on võimalik selle järel juba edasi arendada projekti ja me teame ka mitmeid projekte, mis tegelikult on kohapealt leitud partneritega, võibolla veel mõnedega koostatud, esitatud ja käima lükatud ja toetus saanud. Et ma vaatan korra, 5 minutit on üle, et ma linkile klikkama ei hakka, aga ütlen ära, et eelmisel aastal Eestist toetust taotlejatena ei saadud, aga selle asemel vähemalt 15. Projektis osaleb mõni Eesti siis ühing või avalik õiguslik asutus ja siis tulu ei teeni. Et Eesti on saanud 6 korral toetust, et mõned projektid on välja jäänud väga napilt. Et peamine põhjus on võibolla selle, et tegelikult see konkurents on päris suur, aga kui hea projekt on kirjutatud, siis tegelikult on suur tõenäosus toetus saada. Korra vaatan, ma saan vist ikkagi näidata seda. Et see statistika ka, et selles mõttes on soovitus, et
et kui otsustada, kirjutada, on partnerid olemas või leiate ja läbi viia, siis proovige võimalikult hea projekt kirjutada. Et see toetus on hea taotlemine ja aruandlus ei ole keeruline, aga konkurents on lihtsalt suur. Et ma avasin kodulehe uudise, siia olen ma välja toonud toetuse saajad eelmisel aastal. Siit näete ka ära, kes Eestis on partnerina siis mõnes projektis osalevad. Aga siin all on ka see protsent, et eelmise aasta arvestuses on protsendid järgmised. Et kõige suurem tõenäosus on toetus saada sõpruslinnade meetmest ja kõige keerulisem on just kodanikuühiskonna projektidest. Aga Eestis on saadud kodanikuühiskonna projektist kahel korral, Euroopa ajaloolisel mälul isegi ka kahel korral. Ma vaatan, et kodulehen on ka need Eesti projektid toetus saanud. Et saate ise ka uurida näiteks. Eesti sõjamuuseum, kindral Laidoneri muuseum on väga edukas on, neil on kaks projekti toetust Eestisse tulnud tänu neile. Nii, ma olen vist nüüd küll päris palju rääkinud, ma loodan, et olete jõudnud kuulata, et kui nüüd tekib küsimusi, et siis antke mulle teada, kirjutage, helistage. Et ma olen kogu selle veebiseminari praegu ka salvestanud. Loodan, et ma saan ta hiljemalt järgmise nädala esimese pooles ka üles panna. Et siis saate uuesti kuulata, kui mõni koht jäi võibolla segaseks või tahaksite uuesti rahulikumalt vaadata. Ja esitluse saadan ka siis meilile, et saate sealt otse link kasutada vajadusel. Vist mõtlen, kas mul on veel midagi... Võibolla nii palju, et lisaks nendele kontaktseminaridele ja veebiseminaridele, et ma käin osadel sündmustel kodanik Euroopas ka rääkimas või natukene suuremat tööduba tegemas ja teinekord korraldame teiste siis nii Euroopa Liidu kui ka muude programmidega ühiseid sündmusi, seminare, paneeldiskussioone, et kui tundub, et see kodanik Euroopa teema või programm iseenesest või rahvusvaheline koostöö on midagi sellist, mida te tahaksite võibolla kutsuda mind kuhugi rääkima, et siis võib seda alati teha. Ja siis üks suurem sündmus, mida on plaanis korraldada oktoobrikuus, on kodanike on siis rahvusvahelise koostöö konverents, et see on oktoobrikuusse planeeritud. Ja kõik need sündmused, mis siis on aasta jooksul plaanis ja nii palju, kui ma ette tean, on ka kodulehel uudiste all olemas.